Bonsoir. Bonsoir. Une histoire de train. Un train, une gare. Des trains entrent en gare. On y monte et on en descend dans un mouvement perpétuel. Circularité impitoyable d'hommes et de femmes en transit, entre ailleurs et nulle part. On court, on allait, on se hisse à bras tordus. La fumée noire des diesels noie toute joie, tandis que le halètement des locomotives suscite un spasme d'espoir venu d'on ne sait quel buis secret à l'intérieur de soi. Je les revois encore, qui s'envoient des fleurs et des cerises, ces amants merveilleux d'alors. Elle, petite, ronde et suave. Lui, engoncé dans un uniforme militaire, fait plus vieux que ses 18 ans. De doux cheveux blonds bouclés s'enroulent sur le col de sa vareuse. Ses yeux, d'un bleu passé, sourient à la petite fiancée. Je serai bientôt de retour, lance-t-il à la volée. Elle, avec la foi des innocents, lui fait des baisers des doigts, pendant que, de la fenêtre du wagon qui s'éloigne, lui, plus mort que vif, s'efforce de lui offrir le plus longtemps possible un sourire radieux. C'était déjà le commencement de la fin pour eux. Pardon. Pour une histoire qui finit bien, combien de rêves avortés, combien d'oiseaux morts. Ceux-là avaient quand même eu la bonne part de quitter en amour plutôt qu'en guerre. Séparés par la guerre, mais en paix au milieu de leur amour. Peut-être même auront-ils la chance de ne pas survivre à la bête lâchée sur le monde. La bête immonde qui broie, arrase, brûle, déchiquette, déchire tout ce qu'elle flaire. Alors je les imagine, tous deux enlacés, jeunes à jamais, dans une sérénité totale, avec, dans les yeux, les reflets de millions de soleils, dans un ailleurs de tous les possibles.